Kasiannya Mai, Pak Ali. Ya namanya juga sakit deh, musibah. Iya sih, tapi gue sedih aja ngelihatnya. Orang udah setua dia, kagak ada bininya. Sekarang malah sakit. Kan masih ada anaknya, Be. Iya ya, Mai. Gimana caranya hidup sehat? Ya sepama ini, Be, ya. Hidup sehat itu makan sayuran, tidur yang... Anterin gue. Terlalu bening, gue mau beli batu. Maaf, Pak. Saya nggak ngojek. Ya, gue udah naik nih. Saya sakit perut, Pak. Mau pulang. Ya udah, antar gue ke pangkalan aja lah. Gue udah tanggung naik. Ayo, ayo. Perut lu masih mules kagak? Udah enggak, Jak. Emangnya kenapa? Sekarang gua tes yang mules. Jangan-jangan, Jak, gara-gara kue dari mertua kamu, Jak. Syukur sakit perut juga enggak? Kalau iya, berarti bener gara-gara kue dari mertua kamu, Jak. Jangan ngebut ngapa lu? Biar cepet. Aduh. Kenapa, Jak? Melintir. Udah nyampe, Pak. Pak, ongkosnya, Pak. Kagak pakai. Lu bikin jantung gua mau copot. Aduh. Apa lu? Sakit perut. Sama gua juga. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Woi, untung aja Bang Ojak. Cendol. Woi, untung aja Mas Pur. Hah. Kasiannya Mai, Pak Ali. Ya namanya juga sakit deh, musibah. Iya sih, tapi gue sedih aja ngelihatnya. Orang udah setua dia, kagak ada bininya. Sekarang malah sakit. Kan masih ada anaknya, Be. Iya ya, Mai. Gimana caranya hidup sehat? Ya sepama ini, Be, ya. Hidup sehat itu makan sayuran, tidur yang cukup, sama olahraga dah. Asal jangan main catur. Ya, Mai. Umur segini mah ada aja sakitnya. Tapi suka makan sayuran kagak? Suka, Mai. Gue makan gado-gado tiap hari. Tidur cukup? Cukup. Gue mah jarang begadang. Ya, palingan juga bangun malam mau tahajud. Mungkin Babe jarang olahraga kali. Gue mah olahraga, Mai. Apaan? Mancing. Cendol satu, gula merahnya banyak, esnya sedikit. Bentar ya. Sekarang. Iya. Di gelas. Mau makan, Bang? Kagak. Kenapa, Bang? Setor lagi. Kenapa? Sakit perut. Sakit perut kenapa? Gak tahu. Ini, Neng. Kursinya mana? Kata Bu Guru, nggak boleh minum sambil berdiri. Bahaya, nanti bisa keselak. Udah buruan. Kata Bu Guru, nggak boleh minum buru-buru, nanti keselak. Bang! Nggak apa-apa, Neng? Abang sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Be. Sur, ya, Be. Bikinin gua gado-gado. Oke, Be. Sur, kata emak, makan sayuran itu sehat. Oh, nggih. Udah cepetan bikinin. Nggih, Be. Nih, pakaian ini, Bang. Store lagi, Bang. Iya. Mau dibikinin teh anget nggak? Wow. Assalamualaikum. Salam. Udah nggak usah, tangan Mama kotor. Mama bikinin buat siapa? Buat engkong. Nih, bawain ke dalam. Perasaan Kong sering banget makan gado-gado. Iya, katanya disuruh emak, suruh makan sayur, biar sehat. Iya, toh? Bang, tehnya udah jadi nih. Bang! Abang belum kelar. Oh, ribut-ribut apaan sih? Kedengeran sampai luar tahu. Bang Ojak, Mak, sakit perut. Ah, sakit mulu laki lu. Nggak tahu, Mak, kayaknya salah makan. Makanya kalau makan tuh di rumah, jangan jajan mulu. Ya, Mak. Assalamualaikum, Bu Mae. Waalaikumsalam. Kuenya udah jadi belum? Udah, Mak. Kong, suka gado-gado ya? Iya. Bob, gado-gado itu isinya sayuran. Bagus. Biar sehat kan? Iya. Pasti yang ngasih tahu emak. Kong, kok pipinya merah-merah gitu? Sok tahu lu anak kecil. Cie, cie. Abang makan apaan sih? Orang abang belum makan apa-apaan dari pagi. Cuman makan dadar gulung doang dari emak. Dadar gulung yang mana? Ada di meja. Mak, dadar gulung yang sisa kemarin mak kasih ke Bang Ojak. Iya, emang apa? Itu kan udah basi, Mak. Ah, masa? Kan tadi pagi. pagi emak tanya sama lo, masih enak kagak? Kata lo masih enak. Iya kan?